lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Hadien wa u Montri ka chnat i chait i khiah ka sorkar jylla u Wailadmiki Shylla da dep pynbna paidbah u ini wa dep wow pynku kyrdan ya ka Ummulong CHC cha ka Integrated Hospital ha ka mang poisa wa 53 klur. Ha kani ka 6 tarik da hiar lai pait sylli u ya kani ka thaw sumar sorkar ha chirup i emlang u Medical Officer in charge kani ka CHC, kiwa yakhmat chnong ka thaiñ, ki bru ka Health Engineering Wing wa kiwi. Hawa klam wa kiwa thoh khubor ong u i lai pait sylli yong u toh yow pait yei man i long ka thaw, wei wow yaklam yachem yumut neibynta u pynkhreh noh ya ka detail project report, khnang yow yoh khut tender noh. Kamwa neiliang yong u kwah u wow sdang noh smat i pynkhreh katwa ye wa lah neibynta i myntoi u paidbah. Ha kani ka sngi da yaklam yachem yumut haroh ki yei mang ya kiwa kreh ha kani ka thaw sumar, kam ki specialist medical officer wa kiwa kreh grade 4. Katwa neibynta ki tiar ki tar wan ong u daw mang hadien wa dep chna building. Hajrong i jied pynku kyrdan ya ka CHC Ummulong ong u toh wa man ko ka thaw pyrdi ya kiwa bun ki chnong wa em ha kani ka thaiñ, kiwa hap hapoh ka Laskeiñ wa Namdong C&RD Block. Wei chwa u lai ki cha Jowai Civil Hospital hap lai lyngba ki na ka Ummulong CHC. Kamtæ yow emkam u wow pynkhlan ya kani ka thaw sumar khnang yow pynsting wei lait i khyrnia ha Jowai Civil Hospital yalong wa ha MCH Hospital. Deiwa pynku kyrdan ya kani ka CHC cha ka Integrated Hospital, ki thaw thiah wa kjut u ku ki cha ka 50 palong. Wa kwah u lai heitu wow li pait ya ka thaw neibhah sñiawthooh phi, almost 53 klur ka yu sñiawthooh ka toh ka building toh man ko wa heh. Emkam ya ka area kawa rap heh. Tæ neitæ daw ni da pyntip yow ni u medical officer in charge heitu. Bad kamjooh leh da ong yow, yow pyntip lang u ya kini ki chnong kiwa dang hap heitu. Tæ yow lai inspect lang i ryngkat wa ka health engineering wing. Tæ ne da lai spot khnang yow ready noh ki ka DPR, khnang yow yoh noh khut ya ka tender. Neibhah ka jingkwah ka yong nga wow sdang noh as soon as possible ya kani. Ya kani dep tæ kwah leh mut u yoh sa kat chawman leh toh pyndep ya ka kat ya la kat wa smat. Neibhah kwah i ka inaugurate, neibynta u upgrade i ka na ka CHC cha ka integrated hospital. Lane na ka 30 bedded to 50 bedded hospital. Tæ hajooh i por leh ni lai chem ki ba toh dang yoh ya ka sanction neibynta ki manpower leh heitai. Yoh ya ka sanction neibynta ki specialist, neibynta ki MO, neibynta ki grade 4. Ka building, yow phi pait hap pyndep chwa ya ka building. Tæ side by side manda yoh da ka building da lai ka chakhmat, tæ heitæ i por yow sanction i sa ya ki ni ki tiar ki tar leh. Tæ no doubt kati neibhah ka existing CHC. Tæ toh ka existing tæ most of the i neitu lai u mih ki. Tæ nalor neitæ la kat wa daw upgrade ka cha 50 bedded, tæ in the meantime tæ daw ya consult iwa ka department, tæ khnang yow check ki de ki jingemkam. Wow toh u heitu as a integrated hospital. Nga ka jingkwah ka yong nga ym yoh sa tæ kam u da sdang ya kani ka project, tæ kwah leh pyndep heipor yong nga. Mo kam ong ki tæ ka chakhmat ni u tip. Hynrei kwah hi mut kawan kawa da sdang heipor yong nga, khamtam kani toh man ko special project kawa neiliang yong nga da chimkhia bha wa toh wa kani ka fund kawa na 15 finance. Kawa tip i 15 finance toh da kut ko. The last time da ka jingchimkhia wa ya coordinate cha Delhi, tæ dep tæ yoh ya kani ka fund. Tæ neitæ daw ra man special i ka, tæ kwah hi leh mut yow pyndep smat, pyndep heipor, mo kwah ka inaugurate kawan u da sdang di, tæ kwah ka inaugurate leh ym yoh sa heipor yong i. Ti strategically lane ya ka location yong kani ka CHC Ummulong, tæ yow phi toh ka, ba kani ka CHC man center bha ko. Neibhah man center bha ko, suk bha ko, ka khamtam ka connectivity. Tæ mut chwa u lai ki bru cha ka civil Ialong, lane chwa u poi ki cha ka MCH Jowai, tæ yow i toh ki pass through ki ya ka CHC Ummulong. Tæ neitæ daw yow i toh location wise, Biang bha ko, tæ sa iwi le, cater ko ya katæ ki area ko, Thadlaskein area, chiti chawa, kamjooh le ya ka Namdong. Ko man lada pait ya ki data rap man yow rap low. Mut ka ha waroh kini ki scheme lane ka kini ki data lada pait ki mat duna bha. Tæ ni tæ daw em kam u pynkhlan ya kani ka either infrastructure lane manpower ya kiti ki area chati. Tæ ni tæ daw khnang yow pynsting hei jooh i por le ya ka civil yalong, ya ka MCH Jowai tæ mut, yow iwa toh wa ka jingsumar hi kat wa dang smat nang miat. Yow lait mut, yow lait chooh yow refer higher chooh chooh. Tæ ni tæ, da kata ka jingmut jingthmu wa khnang wa katai ka area wa cater kani ka Ummulong, khnang yow pynsting ya ka civil Jowai, da kam ya ka MCH. Ayo.